El año estaba grabado en la madera sobre el granero 1948, y en la paja se sentía la sequedad y el olor de un trabajo antiguo, mientras la mañana abrazaba el patio y se pegaba a las manos apenas uno salía afuera. Crecí en una casa donde las reglas habían llegado antes que yo, y se quedaron como herramientas en el mismo lugar, en una casa levantada con manos y sudor, sin adornos ni palabras innecesarias. Desde pequeño supe quién se levantaba primero, quién apagaba el fuego, quién hablaba y quién escuchaba. Mi padre hablaba corto y duro. Sus palabras no pedían permiso, y rara vez se retiraban cuando salían de su boca. Aprendí de niño a recibirlas como un hierro candente, a guardarlas en silencio hasta que el dolor pasara. De mi madre quedaban solo los pañuelos que cosía para la feria y un velo desteñido colgado en un clavo. Lo no dicho se acumulaba en los rincones de la casa, y uno aprendía a hacer las cosas sin preguntar. En las mañanas yo era el primero en el patio. No miraba al cielo sino al trabajo. Revisaba el carro, engrasaba el eje, apretaba las correas de cuero y pasaba la mano por el cuello de la yegua, mientras el vapor salía de sus fosas nasales y la tierra bajo las alpargatas se sentía dura, pero cedía si sabías cómo tocarla. En el corral se mantenía una oveja que apenas habíamos salvado del invierno. Las gallinas escarbaban en la ceniza junto a la cuerda donde colgaban los pantalones de lino, y en mi cabeza solo estaba la idea de que todo quedara en su lugar porque eso daba calma, aunque ningún día fuera realmente tranquilo. Cuando las campanas de la iglesia sonaban para el rezo de la mañana, yo las sentía como un recordatorio de no aflojar y bajaba la vista a mi patio para no gastar pensamientos en lo que no era mi tarea. Aquella mañana, mi padre dijo que se casaría. No preguntó, no anunció. Lo soltó como quien dice que hoy se voltea el heno o se lleva el trigo, y no dejó espacio para respuesta alguna. Dijo que la muchacha era del pueblo vecino, que la familia era honrada y que ella era trabajadora, que todo estaba ya arreglado, y yo entendí que la decisión había sido tomada mucho antes de que la escuchara. Guardé silencio y me refugié en lo que sabía que debía hacer, aunque un pensamiento me cruzó de que volvería a escucharse una voz de mujer, que habría olor a manzana secándose y agua reposada en cántaros de esmalte, y enseguida me llegó la otra idea más pesada, de que esa voz chocaría con la de mi padre y yo quedaría perdido entre ambas. El día de la boda, el pueblo tenía más palabras que de costumbre. La gente se juntaba y se miraba a la cara. El guitarrista esperaba bajo la higuera a que alguien le diera señal. Los hombres se acomodaban las camisas sobre los hombros y se expandía el olor de hojas de nogal. Las mujeres apretaban sus mantillas y bajaban el tono de las voces. Mi padre quería que en el carro se vieran cintas rojas, porque así se mostraba que la casa se mantenía firme y no caía. En la iglesia había penumbra y olor a cera. El cura hablaba con voz serena, la muchacha estaba al lado de su padre, bajaba la vista y sujetaba los extremos del velo como si comprobara que todo estuviera bien atado. Tenía las manos pequeñas y firmes, y se notaba que sabía trabajar aunque nadie le preguntara nada. No me detuve a mirarla mucho porque estaba acostumbrado a no llevarme rostros ajenos, pero uno a veces, contra su voluntad, recuerda lo que no quería, y me quedó su sonrisa breve cuando salimos apenas visible como un rayo de sol de la mañana, atravesando una tabla. Mi padre me dio la señal de sacar el carro, y nos pusimos en camino por la ruta que todos conocían de memoria, y volvían a medir con el paso, porque así se iba, sin importar cuántas veces lo hubieras hecho. Al llegar, cada uno hizo su parte. El caldero estaba sobre el trípode y la cadena sonaba apenas se movía. Las tinajas se apoyaban en el umbral, el banco estaba donde mi madre lo había dejado, y yo no fingí no verlo, pero tampoco hice historia con eso. La novia, ahora mi madrastra, entró en silencio, miró la pared, el trapo, la manta sobre la cama, y no habló más de lo necesario porque aún no tenía espacio para hacerlo. Mi padre le mostró un arcón y dijo que era suyo. Luego a mí me ordenó llevar los sacos al granero, y yo entendí que debía darle espacio, así que obedecí. Desde la mañana siguiente el trabajo se repartió de otra manera.
El agua se traía del manantial en cántaros de esmalte, y yo fingía mirar solo el peso y el asa, aunque en realidad veía cómo sus hombros se acostumbraban a la carga, cómo el cabello se recogía en la nuca y desaparecía bajo el velo, cómo el agua se desbordaba sobre el umbral al chocar el cántaro con la piedra, obligando a seguir su curso con la vista un segundo de más. Entonces apartaba los ojos porque no quería que nadie me sorprendiera mirando lo que no era mío. Al caer la tarde olía a cebolla y grasa. El pan rallado se pegaba al fondo y chisporroteaba. A veces se escapaba más sal de la necesaria, pero todo quedaba en orden y limpio. Ella se movía en silencio, con cuidado, y muchas cosas encontraban su sitio tras su toque. Cuando me entregaba el pan, su mano quedaba un instante en la mía, y no había de eso nada que pudiera decirse en voz alta, pero tampoco era que no existiera. Yo me apartaba para no buscar sentido donde no debía, y más tarde la escuchaba hablar a las gallinas, y por primera vez notaba que el sonido de su voz calentaba el espacio sin proponérselo. Los sábados íbamos a la feria del pueblo. Mi padre se quedaba junto al carro como si custodiara una frontera, no cedía la ceja al cambiar precios. Ella caminaba detrás de mí sin adelantarse, y yo fijaba la vista en el relojero y los peines de madera, porque era más fácil así sostener la mirada. La gente murmuraba, no por ella, sino por la diferencia que pinchaba a todos los que sabían contar años, y yo aprendí a no reaccionar aunque escuchaba frases cortas que dolían, como que la novia era casi una niña, y el hijo ya era hombre. En la siega el día se alargaba como cuerda. El roce de la hoz se volvía costumbre. La paja crujía bajo la mano. El sol quemaba la piel sin compasión. Ella me pasaba el agua de la cuba, yo la tomaba, y me convencía de que estaba más fría, aunque no lo estuviera. Y su mirada entonces no pedía nada, pero me dejaba dentro la sensación de que alguien había abierto una ventana en pleno calor. No me gustaban palabras que prometen demasiado. Me aferraba a lo que sentía en la planta del pie sobre el umbral y en la palma cuando sujetaba el cubo, porque eso era firme y cierto, y así me resultaba más fácil atravesar el día. El domingo lo recibíamos con orden. Bajábamos juntos por el camino, mi padre primero, yo detrás, ella última, y nos colocábamos en la iglesia, a la derecha, junto al icono que yo miraba desde niño, sin demasiados pensamientos. Ese día, cuando el cura levantó la mano, ella posó la palma en el pecho breve como quien quiere calmarse antes de seguir, y en el atrio después de la misa, las ancianas la miraron y le hicieron un saludo a medias como si quisieran preguntarle algo, pero no delante de todos. Ella respondió con un leve gesto y guardó la palabra en sí misma, y todo pasó sin voces sobrantes. Al anochecer, me sentaba en el banco de afuera y veía cómo el fuego en el hogar se apagaba mientras el aire se enfriaba. Oía cómo ella acomodaba los platos sin golpear, cómo se movía de manera que todo se oyera y nada molestara. Mi padre estaba en la habitación, respiraba con dificultad porque los huesos le pesaban. Ella salió al portal, se detuvo junto a la jarra y no buscó mi mirada, sino que observó el polvo en el aire. Dijo que el agua estaba más lejos porque la gente había agotado las fuentes cercanas, y sonrió breve como pidiendo disculpas por el trabajo. Yo respondí que la traería, y no hice historia, aunque los dos sabíamos que no hablábamos solo del agua. Desde ese día comenzaron pequeños cambios que alguien de fuera no habría notado, pero a mí me iban cambiando la piel. En el umbral nos apartábamos al mismo tiempo y reíamos, no porque fuera gracioso, sino porque había coincidido. Cuando pasaba con la tela en la mano rozaba mi manga como si fuera casualidad, pero no lo era. Al volver del corral dejaba en el banco una manzana dura y otoñal, y de esas cosas pequeñas se le endurece a uno la garganta, porque sin palabras uno sabe dónde está su debilidad. Mi padre se volvía más pesado, no porque viera, sino porque sentía. Medía con palabras, pero escuchaba mejor el silencio. Me enviaba con más frecuencia al campo, me retenía más tiempo junto al carro y me preguntaba cosas que ya sabía, solo para comprobar cómo respondía. Yo contestaba breve y llano, sin dejar resquicios, y veía en su mirada que sumaba, que buscaba un número que le faltaba, y a mí se me apretaba el estómago antes de que nadie dijera nada.
Una tarde lluviosa las tejas cantaron. El viento bajaba por el camino. Mi padre se acostó temprano porque el día lo había agotado. Yo me quedé junto al hogar para esperar a que la llama se rindiera y cubrir las brasas. Ella llegó con un trapo en la mano y se detuvo en el lugar donde por la mañana entraba la luz por la rendija. Dijo que no le gustaba cuando el viento sacudía las puertas como si fuera a derribarlas, cuando el muro temblaba como si la casa fuera a ceder. Yo respondí que era el sonido, que la madera crujía porque recordaba al bosque, que no caería. No estaba seguro si hablaba de la tabla o de nosotros. Nos quedamos mucho rato viendo cómo el fuego mordía el borde del puchero, sin medir el tiempo porque esas cosas no se miden. Ella se inclinó para levantar la tapa, y un mechón se deslizó bajo el velo y me rozó la piel del brazo. Ese contacto no era común ni buscado, simplemente sucedió, como cuando se reconoce la presencia ajena y uno se queda quieto. Ella recogió el cabello, bajó la vista y dijo, más bajo que antes, que le resultaba más fácil cuando por la mañana escuchaba mis pasos en el patio. Yo entonces me di cuenta de que un paso podía sonar como señal, y de que hasta ese momento no había escuchado el mío. No busqué justificación para lo que sabía que no debía. Le dije que a mí me aliviaba escuchar cómo apartaba el puchero, cómo dejaba la manzana, cómo hablaba con las gallinas creyendo que nadie la oía. No añadí nada que la arrinconara ni que me descubriera. Ella no sonrió, solo respiró más corto y se acercó. No fue un abrazo ni un beso porque sí, fue un reconocimiento que ya no podía volver atrás. Cuando nuestros labios se encontraron, breves y tranquilos como cuando una pluma cae sobre la mesa, nada afuera cambió de forma, pero dentro de mí se movió un orden que ya no pude fingir que no conocía. Desde entonces no hacíamos nada en voz alta. Por la mañana el agua parecía más fría y cortaba mejor. Por la tarde los pasos eran más suaves y no hacían ruido. En el patio se decían frases cortas que no herían, y aún así, uno sentía que alguien lo miraba por encima del hombro. El perro ladraba antes, la gallina saltaba a la valla sin motivo, el humo del vecino se quedaba más tiempo sobre el tejado. No era señal del cielo, era la manera en que el pueblo asomaba la cabeza por encima de la tapia. Mi padre cambió el reparto y no lo explicó. A mí me enviaba al extremo lejano. A ella la retenía en casa para revisar arcones y dar vuelta a la ropa de cama. Decía que era deber hacerlo antes del invierno aunque el otoño aún no hubiera entrado. Por la noche me preguntaba cómo había domado al caballo, con qué lo había hecho, y yo respondía tranquilo y recto, procurando no dar tono de derrota. Aún así sentía su mirada contando en lugar de preguntar. Una tarde, mientras cargaba un saco de trigo del granero al carro, llegó de la habitación primero una voz apagada, luego un silencio más pesado que cualquier grito. Eso me cortó porque yo conocía a mi padre y sabía que cuando no alzaba la voz era porque estaba sumando. Me detuve en el umbral. Él estaba sentado en el banco, las manos sobre las rodillas, mirando fijo un punto como si en él tuviera toda la cuenta. Ella estaba junto a la puerta con los ojos bajos, los dedos en el regazo como intentando meterse en un espacio estrecho. Él dijo que el pueblo hablaba y que en nuestra casa no debía haber historias. Dijo que pondría orden, que nadie tendría de qué hablar. No lo dijo alto, pero sí claro, y me bastó oír cómo sonaba una decisión cuando ya había caído. Esa noche no trajo sueño. Me senté en el banco, vi cómo la oscuridad se movía como agua sin olas. Supe que el tiempo ya no tiraba de nosotros, tiraba en contra. No debía irme, porque marcharse sería aceptar, y quedarse era castigo. Me aferré a la tabla como a lo único que me quedaba. Al amanecer el cielo estaba gris y frío. Entré en la casa cuando apenas clareaba, en silencio, como un hombre que no tiene nada que llevarse pero debe pasar. Al día siguiente, cuando la vi sacudir el trapo, no me miró, no porque no quisiera, sino porque sabía que ahora todo se medía distinto. Acomodó el borde de la tela y entró en la habitación. Yo me quedé en el patio escuchando mi propia sangre golpeando en los oídos, entendiendo que el peligro estaba cerca y que ya no habría palabras que lo suavizaran. Por la noche, mientras apagaba el fuego,
Levantó la vista y sonrió apenas, con la misma sonrisa que había traído al llegar. Yo comprendí que a veces uno sonríe para pasar por encima, no porque sea más fácil. A los pocos días el pueblo murmuraba más fuerte. En la iglesia las miradas duraban más de lo adecuado. En la feria se asentía con la cabeza y se soltaba media frase que no decía nada, y lo decía todo. Parecía que todos lo sabían antes que nosotros, mientras mi padre sostenía un silencio más duro que cualquier reproche. Una tarde, al volver del campo, la encontré junto al fuego con las pestañas húmedas. Me dijo que mi padre había mandado recado a los suyos para que vinieran por ella, que no soportaría los comentarios, que la devolvería y a mí me mandaría con mi tío. Yo no tuve que responder porque cualquier palabra haría más daño. Me senté a su lado, le tomé la mano. Ella dijo que tal vez le sería más fácil si nunca me hubiera mirado. Yo no la engañé, ni la obligué a calmarse. Supe que no era cierto porque nos habíamos buscado igual. Por la mañana el aire olía a lluvia sin nubes. La gente estaba más callada, como si todos esperaran que alguien hablara primero y nadie lo hacía. Mi padre se sentó frente a la casa con el bastón que no usaba para caminar, sino para mandar. Tenía el rostro duro, los ojos en la tierra, y aún así lo veía todo. Cuando en la puerta aparecieron los carros de su pueblo con 2 yugos, y el chirrido que era igual que una vieja herida, el hermano iba delante erguido y tímido como hombre, que sabe por qué viene pero no quiere saberlo. Ella estaba a mi lado con las manos a lo largo de la falda, y el velo atado fuerte como para retenerlo todo dentro. No sabía si temblaba de miedo o de pena. Mi padre se levantó, apoyó el bastón, y dijo corto que era suficiente, que el pueblo hablaba, y que esa historia no debía echar raíces aquí. Me miró y dijo que me iría con el tío, que ya no tenía lugar allí. Sentí que algo duro me subía en la garganta y no logré sacar palabra, como si la lengua me la sujetara una piedra. La madre de ella bajó del carro y extendió las manos para llevarla. Ella dio un paso, se detuvo y me miró. En esos ojos vi todo lo que no tendríamos. No me moví porque las piernas no me respondían. No levanté la voz porque habría sido tarde. Cuando caminó hacia la puerta, bajó la vista como protegiéndome de sí misma. El hermano la sostuvo, se giró una vez más, y esa mirada llevaba frases que nunca pronunciaríamos. No hubo beso ni lágrimas, porque ya no quedaba lugar ni sentido para eso. Mi padre golpeó el suelo con el bastón, como quien sella un documento, y dijo que olvidara. Yo supe que había cosas que no se olvidan aunque uno lo intente. El carro se alejó, y el chirrido se apagó detrás del cerro. Me quedé con mi padre que no me miraba y con un aire demasiado pesado. Esa noche tampoco dormí. Me senté en el banco y apreté el borde de la madera, mirando hacia el camino por donde se habían ido, esperando algo que sabía que no llegaría. Después de eso mi padre me envió con mi tío a otro pueblo a trabajar su tierra. Dijo que allí aprendería lo que era el orden. Yo aprendí que la tierra recibe la semilla y la empuja hacia arriba, pero no recibe el olvido. Cada surco me recordaba su paso, cada balde de agua sus ojos al bajarlo en el umbral. Pasaron los años y mi padre murió. La puerta quedó más abierta que antes. Regresé como un hombre que conoce el patio pero no le pertenece. El pueblo había cambiado. Algunos niños eran ya hombres. Para mí todo seguía en el mismo sitio en la cabeza porque no había cerrado lo que llevaba dentro. En el cementerio vi nuevas tumbas, pero no tenía dónde buscar la suya. No supe si había vivido en calma o en breve. No lo descubrí. Me senté en el mismo banco donde me sentaba de joven, ahora más viejo que mi padre cuando trajo a la esposa. Vi sus manos dándome pan, sus ojos buscándome en el patio, su sonrisa hablándole a las gallinas. Eso me sostenía recto incluso en soledad. No sé si fue pecado haberla amado. Sí sé que habría sido peor pecado haberme quedado frío mientras pasaba por mi vida como asunto ajeno. No me arrepiento de lo que sentí, solo de lo que no pude hacer. Cuando las campanas de la iglesia sonaron, cerré los ojos. La vi junto a la jarra con el velo sobre los hombros. La escuché decir que uno no debe acostumbrarse al dolor. Entendí que el dolor no se va, uno aprende a llevarlo como parte de sí mismo, y así sigue adelante. Eso puedo decir sin adornos ni escondites.
Mi vida cambió aquel día en que el carro se fue por el camino, y todo lo que vino después fue andar llenando con trabajo y silencio. Cuando cierro los ojos la veo en el umbral con la misma sonrisa del primer día. Sé que fue breve y terminó callado, pero fue real. Los años se arrastraron como agua en un cauce que no hace ruido pero no se detiene. Ahora, siendo más viejo que mi padre en aquellos tiempos, me siento frente a la misma casa. Veo las grietas en el muro, las tejas que resbalan, la hierba que cubre los senderos donde habíamos estado. No hay quien remueva la ceniza, ni quien traiga agua, ni quien deje una manzana en el banco. Uno se acostumbra, pero no lo llama fácil. Cuando paso por el pueblo, la gente me mira y se guarda en su pensamiento. Algunos no conocen mi historia. Los que sí la saben no la abren porque esas cosas no se tocan. Aprendí a andar entre ellos sin voz, aunque en el pecho escucho siempre el mismo sonido. En el cementerio me siento junto a una tumba que no lleva su nombre porque no sé dónde descansa. A veces dejo una piedra o una rama y me digo que he venido al lugar correcto. En mi cabeza se alza su voz devolviéndome a la misma frase. Me he acostumbrado porque no hay otra forma. Los niños del pueblo vienen a veces a preguntar por la guerra, por la tierra, por los caballos. Nadie pregunta por lo que más cuesta decir. Si lo hicieran les diría que el amor existe incluso cuando no se puede nombrar, que a veces el castigo no está en lo que haces, sino en lo que no puedes cambiar, que a veces todo cabe en una mano que te da pan, en una mirada que dura más de lo prudente. Mientras me siento en el banco y miro el camino por donde se fueron aquellos carros, veo que está cubierto y que los pies ya no pueden cruzarlo recto, aunque los ojos lo recuerden. Lo que más duele no es no haber ido detrás, sino haberme quedado y aprendido a quedarme de pie. Cuando las campanas de la iglesia suenan con su voz profunda, siento que el día se cierra. Cierro los ojos y la veo joven y tranquila, con el velo sobre los hombros y la sonrisa suave. Entonces sé que no me quedé del todo solo. Si lo que llevé fue pecado, lo cargué hasta el final, y eso es lo que me mantiene erguido.